Verdadi modi pesoa la modi gentis tudu fixa ke sta li ku nhos fani bai fani bai na área sta li ku nhos mas un bes na terenu rapaz ke vídeo li é pa tudu omi kabuverdianu ki ta vivi na merka ki ta vivi na fransa pamodi tudu problema ki sta na merka ku fransa po N ta oiaba vídeo di kel minina ki ben fika ta fala di gaju isu mas akilu dipos tanbe N obi verson di gaju pesoa li N fla nhos mas di 60 mil bes Mais di 60 mil bes, ma stória si kre ten 60 mil ladu, verdadi é so un. Verdadi é kel un, ma verdadi bu ta oia klaru na konportamentu di pesoa. Bu ta oia na konportamentu di algen, bu ta oia na manera di fala di algen, é kal des ki ta fala verdadi. Pamodi bu ten ki ta ser intilijenti, bu ten ki ta analiza dos konversa. Konversa é dos ma ta bira un. Bu sa ntende? Verdadi é so un, ka ten nen dos verdadi, verdadi ten un, mintira ten más di 60 mil. Milhons, ma verdadi é un. Bu sa ntende? Ami ta atxa ma ki mina di Merka la, ki mina di Fogo la, e ben tenta ribaxa gajus, e. E ben tenta ribaxa gaju, pamodi abo si bo ta vivi kantanu ku un omi, omi ka ta da un sentimu, pa ke ku sta kal? Es ki munti di nho mudjers, o ki kusa sta sabi, sta doxi. Nhos ta fitxa boka ketu, nhos ta finji. É pur isu ki ta fladu ma algen finjida é si ki ta da. Pamodi abo un omi kantu tenpu dentu bu kasa e ka ta dau nada, isu mas akilu, se tene e ka dau, kuse ku ta fasi, kuse ku ta fasi juntu ku el? Nhos ta spera o ki da mariadu pa nho ben pa nho fla ah flanu keli flanu kela. Si purtantu na Merka i Fransa mudjeris ora ki nhos ta ku omis kabuverdianu ki ta fuma, Ki ta bebe, ki ta droga, ki ta bebe, ki ta da pa dodu, larga. Ma bu ta fika la, bu ka ta larga. Bu ta fika la un bes bai, un bes bai, un bes bai, un bes bai. Bu ta spera, e ta da un eru. Bu ta ben na redi sosial, bu ta ben konta mintira. Bu ta ba na transporti, bu ta konta mintira. Bu ta ba na trabadju, bu ta konta mintira. Alor ki bo sta la. Bu ta ntende? Abo bu sta la. Mudjer, nhos para. Dja la, kuza mas kasabi ki ten, mas tristi ki ten na mundu, na Merka ku na Fransa, é omi sen dukumentu vive na kasa di mudjer. Pamodi, yo, bu ta, bu ta pasa un sufrimentu, yo, bu ta pasa un sufrimentu ki so omi ki pasa-l ki sabe. Modi gaju di Merka la, di praia la, el ta sufri txeu, el sa, el ta sufri mesmu a sériu, el ta sufri, ma sufrimentu ki el ta sufri, so ki omi ki pasa-l ki ta sabe. Pamodi, mudjeris, o ki ten dukumentu ki omi ka ten, es é abuzada, es é runha, yo, es ta matxika-u. Ami purtantu N ta fla tudu omis, si tudu rapaz ki ta ben di Purtugal ku dukumentu na mon, N ta fla senpri, anhos é koka di omi restu di nhos, pamodi ami na Ropa li, ku nha saúdi, ku nha dukumentu, nha manu, mudjer ka ta abuza di mi, mudjer ka ta injurian, mi tanbe N ka ta injurial, mi tanbe N ka ta abuza del. E si e si e sa, si bu kre ntra pa frenti, si bu ka kre nu para. Ma mi na Europa li, ku nha dukumentu na buis, ku nha saúdi, nha manu. Yo, primeru lugar, omis kabuverdianu, primeru lugar é trabadju ki pa nhos rakatxa kadera pa nhos trabadja. Nhos ta esi ruspetu ka ta ten. E manu, ano nu ta ranja mudjer, nu ta faze, nu ta vivi ku mudjer pa la pa frenti. Non pa nu fika baxu mudjer pa ta injurianu. Mudjer na Merka ku na Fransa, ora ki bu ka ten papel, é so diabu, mamoku kuazi. Pa ningen ben fla-m ami é si, ami é ka si, ami é ka si. No, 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 no. Mesma merda, mesma koisa. Purtantu, kel gaju di Merka la, abo bu ten ki ta djobe un amigu, un primu, un algen pa djuda-u pa bu sai di la. Pamodi N sai ma ta sufri. Dja N sai kuzê ki bo ta pasa, gaju. É ki monti omi ta ri. Rapaz, el é omi ka ta ri omi. Omi ka ta julga omi, pamodi manhan ki é kaminhu. La frenti ki é kaminhu. Aves ta kontise ku bo. Ami N oja omi na Fransa fase trosi di kel otu. E ben pasa pior. Bu sa ntende? Ka ta fasedu. Es é ki munti mudjeris ta pensa ma vida ta pa tras, ma vida ta pa frenti, gentis. Vida pa frenti ki ta bai. Oxi ta njura kel gaju la ta abuza del. La frenti kel gaju ten pasoa. E ta ben pasoa pamodi Deus ten, Deus izisti. Deus ka pô na tera pa nen maltrata kunpanheru, pa nen injura kunpanheru. Bu ka krel. Papia ku el, oh mi ku ka ta da, nu para. Bu ta ntende? É si ki ta fasedu. So ki munti mulheris ta abuza di omi sen papel na Merka, ta abuza di omi sen papel na Fransa, ta injuria. Bu sa ntende? É un kuza ki si bu ta riflexi, bu ka ta fasi pamodi ningen ka nasi ku dukumentu na bo i sa. Bu sa ntende? Nu nasi ku nos korpu nunpriti. Dukumentu nu ta ben Europa nu ta dadu, ku xansi ku sorti di kada un ku du buska nu ta dadu. Bu sa ntende? Monti mulher na Fransa si ki sta. Sta monti omi ki ta sufri boka ketu. Monti sima paia. Merka tanbe é igual. É so ki nha omi kabuverdianu, sima minina fla na komentariu, mi tinha mulher dretu, mi ta pasa si konsikuensia. Ma alves tanbe, dentu kaza bu ka sai si mi na era dretu ku el tambi nau. Pamodi ki ta sabe es dos. Pamodi ka bo é algen na rua. dretu, ketu, pa fla ma é dretu, bo ka sabe, bo ka vive ku el. Ami bu ta oian la, ma bu ka sabe si mi é ka diabu, si mi é ka xuxu. Ta fla, no, bo be ki se dretu, fla mi é dretu, ma bu sabe mi é kenha? Bu pode oia mulher la ta fla, na, flanu é dretu, é ketu, ela pa si kau. Ma dentu kaza bu sabe kuse ki ta faze si maridu? Ha? Na si tilifoni bu sabe kuse ki ta pasa, dexa di pasa? Tudu vida di mudjer oji en dia na tilifoni. Tudu! Tudu na tilifoni ku ta oia mudjer. Tudu na si tilifoni. Nton ka nu julga algen pa aparensia. El gaju el ta sufri pamodi el kre sta ku mina, sugundu el ka kria si fidju. Ka ten nada midjor na mundu ki un omi djuntu ku si fidju ku si mudjer. Ka ten. Ma so ki gaju la, el ta panha si vida, el ta sufri, el ta poi na sufrimentu sen kirer. Brother, obi li, anos dizeju di nos omi é kira no fidju, no kira fidju di otru. Nha da-m purdon. Aves si da kazu nu ta tene sin. Ma omi é pa kira si fidju. Mas ka bu apanha bu kabesa, bu vira pa un infernu atras di kel mina la, leviana, kel mina doida la, pamodi bu ten fidju ku el. Pamodi mudjer, ora ki el kre omi, yo, el ta munta ku tudu omi, nha manu. El ka ta pensa nen na si fidju, pamodi mudjer di kes tipu la ta pensa na si pitada. Basta el ta atxa un omi ki el ta munta-l. El son fudi mininu. Si kre mininu oja tudu dia, kada dia un omi entri kasa. El ka ta pensa na mininu, per enkuantu ki nos omi nu ta pensa na no mininu, pamodi nos omi pa nu ruma trox pa nu sai é konplikadu, ta panha tenpu. Ma mudjer nau, mudjer é un sugundu. Mudjer é un sugundu, rapas. Nhos obi konsedju di fan di bedja. Mudjer o ki ka kre omi, yo el ta munta ku tudu omi na rua. El ka ta pensa nen na da un xansi, el ka ta pensa nen na kel mininu ta prisiza di pai, son fu. Nton, broda, abo tanbe, djobe un primu, un amigu, un algen. Bu pidi ajuda, bu sai di la. Bu sai di la, bu vida ta midjora, nha manu. Anos omi nu ta kre trabadja pa no fidju, nu ta sakrifisa pa no fidju. Ma mudjer son fu, nha manu. Mudjer son fu. Un monti omi ta fika ta intxi di xuli, ki kela, ma nhos ka sabi kuzê ki ta pasa dentru si kasa. Nhos ka sabi, nhos ka fla mi mintira. Mudjer pode ta aguenta omi na Fransa ou na Merka un anu sen trabadju. Jamais de la vie, nha mano. Tem mudjer ki é dretu, ki ta sta ku bo pa amor, ta sta ku bo, si kre ku ten dinheru ou ten ku ten, ta sta la ku bo sim. Ma é ka kes doida de leviana ki nhos ta atxa na sorea, na diskoteka, ma é ba fase mudjer. Txeu di nhos omi kabuverdianu nhos ta kai na merda pamodi beleza di mudjer ta ngana nhos. Mudjer é pa dentu, rapaz. Mudjer, é ke ku ta sta na merda ta sta la pa bo, bu ka ten trabadju, e ta sta la pa bo, bu ta sta duenti e ta sta la pa bo. Kes tipu mudjer la bunita ki nhos ta fla bunita boa, yo bu ta sta na merda, ta dau ponta pe, bu ka ten trabadju, ta poi la pa rua. Nhos sabe? Rapaz, ami N konxe mudjer di tudu tipu, N konxe kasinha di tudu kor, ok? Por isu N ta da nhos konsedju, kuza mas tristi ki ten vive na kama mudjer sen papel. Mas tristi ki ten na mundu, nha manu. Yo, bu ta fika sima kada peli ku osu. So pensa. Bo ta ntende? É kuza mas ka sabi ti ke mina la é doida, ela é viana. Bu ka mele dura. Tudu mulher ten sinal. Poi ta dau na inisiu. Sima tudu omi ta ten sinal, ta dau na inisiu tanbe. É igual. Ok? Nha fika dretu i ti dipos. N ka kre obi mas nada, ok? Monti mulher na Fransa ta saindo ku omi so sipara, bo é drogadu, bo é bandidu, bo é kili kela, isu mas akil. Dja bu sta klama ku bu omi é drogadu, mi é bandidu, mi é mokeru. Pamodi bu ka ta sipara nel? Ha? Bu ta fika na transporti pa li pa la, nho sta linguara, txoma amiga linguara. Ha? Pamodi es ka ta larga nton? Dja bu sta ma mi é drogadu, mi é bandidu, mi é xuli, mi é kila, pamodi bu ka ta sipara di mi nton? Ma bu ta spera ki N da un dinheru pa bo inda nau. Mudjeris, nhos toma ton. Mudjer, nhos konsentra, nhos toma ton ki nhos ka ten na Europa, na Fransa ku Merka. Ó ki nhos kansa, ki nhos ranja omi pa li pa la ki nhos kansa, nhos ta buska omi la Kabu Verdi pa nhos kul. Pa omi la Kabu Verdi tolu, ka si? Ni ki sa mer propi pitan, fuck my mother.